Hleikuanak ka van peh lai. Mary Catherine Baxter Kum 99 May ni 17 ah ka u nih a ka lak ṭhan. Ka u nih cun khulrang tein cunglei ah a ka zuanpi. Hleihlak saupi bantuk tlang sang ngaimi ah khin a ka kalpi. Ka umnak in vawlei le hremhmun cu fiang tein a lang. Ka u sinah ka u hika ah hin zeidah na kan ti tiah ka hal. Ka u nih cun khuaruahhar thil kan zohpi lai cu hremhmun lei khi van zoh tuah tiah a ti. Ka van zoh i hremhmun cu ka hmuh taktak ko. Asinain ni dang i ka hmuh tawn bantuk a si lo. A ka hmuhter tawn ning cu drakon pung pum bantuk a si. Atutan cu minung pum bantuk a si cang. Cu lawng si loin hremhmun minung pum a kharuh kual i mi pakhat amah lawng i aa chawh aa chawh lio ka hmuh fawn. Midang cu mei nih a kangh dih hna. Ka mi hmuhmi tu cu a kang kho ve lo. Ka thil hmuh ka theihthiam lo tuk. Drakon pum bantuk a si, a si ti fawn lo. Ka u sinah cun a sullam ka hal i ka u hremhmun ka hmuhmi hi zei, zeitindah a si? Drakon pum bantuk a si ti lo. Atu ah minung pum ka hmuh ṭhan fawn. Minung kharuh kual i mi pakhat Mei nih a kangh khawh lomi amah lawng te aa chok len komi khi ahodah a si tiah ka hal. Ka u nih cun ka nau hremhmun khi mu nangmah kan zohpi lio ah khan cun drakon pum bantuk in kan zohpi i atu na hmuhmi khi cu nangmah kan zohpi bantuk hremhmun minung pum bantuk in kan zohpi. Minung kharuh kharuh kual i aa chok komi khi Mary Catherine Baxter Mary Catherine Baxter a si khih. Hremhmun umtuning kan zohpi lio ah anih zong nih hin nangmah bantukin a ṭih. A ruah fak tuk i voikhat ka zohpi lio zong ah vawlei i kir a duhnak kong a chim tawn. Hremhmun ka zoh Hremhmun kan zohpinak sullam cu mi nih hremhmun kong hi hngal hna sehlaw ṭih a nunzia hngalh in ka lei hoih hna seh ti ka duh. Atu zongah a herh ahcun midang zong ka zohpi in ka hmuhter ko hna lai tiah a ka chim. Keimah bantukin Bawipa nih Mary Catherine Baxter cu hremhmun a zohpi ve. I hmuh usilaw chim ding kan hngal tuk veve hnga tiah ka ruah. Atutan i ka u aa thawmh ning cu aa phundang ngaingai. Thilrang i hruk loin siangpahrang puan sandung ai aih i a kut aa kennak hmape fiang tein ka hmuh fawn. Cun hlingluchin aa chinh fawn. Tlangsang cungah cun kan pahnih in kan um. Ka u nih cun a hmai zawn ah a ka dirter i hmaitonh tein kan pahnih cun kan dirṭi. A ka chawnh i ka nau, ka hnu zul si ding in kan thim cang i cucaah hi thil man sung hi kan pek lai. Ka hlingluchin le ka puan sandung eihmi hi hlingluchin hi ka, ka chinhnak a sau tuk cang. Nangmah nih chin ka chawng ve cang. Cun hi puan i Israel miphun hna nih siangpahrang ka si ruangah an ka eihtermi a si lo, serhsatnak ruangah siangpahrang puan sandung eihter in ka um a si. Hi zong hi nangmah nih i eih cang, a ka ti. Hlingluchin cu a ka chinhter i siangpahrang puan san dung a ka eihter. Lawmhnak hmun. Cu lio ah cun ka u nih cun ka u nih cun a run ka chawnh ṭhan i ka ke ka keneh na ka zulh cang lai i na si lonak ah mi nih lih an in puh lai i keimah bantukin dai tein um ko. Thangchiat le lungretheihnak horkuang te hna ah na kal lengmang lai. Cu bantuk caan ahcun na Bawipa tuar innak nangmah ruang i tuar innak kha philh hlah. Ka nawlpek bantukin kal lengmang. Cuticun lawmhnak hmun thiang kan hruai lai, a ti. Cun kei nih ka u, lunglawmhnak hmun cu zeitik ah dah na ka phanhpi lai? Zeitluk nuam khi dah a si te hnga, ka ti. Ka u nih cun mitthli tla buin, ka nau, ka tuar innak hmun kha philh hlah mu. Mi nih keimah ruangah an in sik, an in serhsat lih in sual phunkip an in puh caan ah naa lawm te lai. Cu hmun cu pei lunglawmhnak hmun cu, tiah a ka ti. Tiah ka ti. Ka bawh, ka bawh lonak khaan ah lunglawmhnak hmun cu a ka chimh diam a si ko. Kei i ka zumh ning ahcun ka thih caan a nai cang i vanram ah lunglawmhnak hmun ah a ka hruai cang lai hi ta tiah ka lungchung te cun ka hei i lawm ngaingai i asinain a si nemnam lo. Vawlei ruahning le Pathian ruahning hi cu a hei i khat lo tuk dah. Bawipa nih zumtu hna umnak ding ca i a remhmi lunglawmhnak hmun ah hin kan um hnga maw? Cu hmun ah cun ka sual lo ka thiam ko ti chim a thiang ti lo. Zeizong vialte Amen ram a si dih. Ka u Jesuh nih lunglawmhnak hmun a ka chimh dih hnu cun tlangsang cungin a ka ṭumpi i vawlei panh in kan kal ṭhan. Thingkung a ṭap. May ni 23 99 zarhpini Chunhlan pumh ṭin ah inn lei panh in kan kal lioah Bawipa thil sermi vialte, thingmau, theitlai le thil dang vialte i chawnh i anmah he i hawikomh bia i ruah khawhnak kan ngei. An dihlak in holh an rak thiam dih hna. Ṭhenkhat an i nuam i ṭhenkhat an ngaih a chia. Ṭhenkhat nih fakpi in an ṭap hoi. Thing hna he cun bia kan i ruah hna i i nuam tuk A nuam tuk kan ti. Anmah he bia i ruah bu cun hmailei kan panh lengmang. Lamkam a nai te ah khin thing pakhat pheitia hrawng khi biatak tein a ṭah ka hmuh. Kaltak ka timh zongah a si kho hrimhrim lo. Thing sin ahcun zeicahdah na ṭah? Cuti reru in i ṭah cu na hawile nih an i nuam tuk fawn tiah ka hal. Thing nih cun kei zong anmah bantukin kaa nuam tawn ko. Sihmanhsehlaw mi nih lam a en, lam an donh, a hnoksak an ka ti i an ka sah colh i ka ṭengnge tampi an ka hlonhpiak. Ka hawile bantukin lunglawm tein um i ṭhan ve lengmang, par le tlai zong chuah lengmang ka duh ko. Ka hung ṭhan i ka hnah te hna ka corh ve cang ka ti ah khin hnah Hna a hnok lam a donh an ka ti, an ka sah colh lengmang. Cu ruangah cun a har tuk ka ti i ka ṭahnak cu a si tiah a ka leh. Kei zong nih ka zaang a fak tuk i ka ṭahpi ve. Thingkung le cinthlakmi a sullam lo, lo i kan hrawhralh hna ahhin Bawipa thil sermi a ngaih a chiatter tawn. A sertu Pathian ṭih a nung tuk. Cucaah Bawipa ngaihchiattertu si loin a lawmhtertu a thil sermi hna a zohkhenhtu si i tim deuh u sih. Biatak tein a ṭapmi thingkung chak chakka te ah cun thingkung dang hna cu lung lunglawm thanuam tein an rak um hna. Zoh a nuam tuk. Thli nih a hranhmi paoh cu an i hnin duahmah hna i an i nuam tuk hna. Anmah pawl cu ka hun hal ve hna i, "Nannih thingkung hna nan i lawm i nan tha a nuam ko. Zei thil dah nan theih ka chim ve tuah u," ka hun ti hna. Thingkung hna nih cun hmunkhat te ah Bawipa minung hna zalonnak ni hngakHlang ngai in hnganhngan ngai in kan cuan. Cucaah cun fahnak i pek zeihmanh a um ti lo. Kannih thingkung hna zong nih hi Pathian fale langh ni ahcun hrawh in kan um ti lai lo. Cu caan cu hnganhngan ngai le ruahchannak he kan cuan tiah an ka leh. Rom a ngan pariat a hme 19 in 21 tiang. Thingkung hna he bia kan i ruah hnu ahcun hmailei panh in kan kal tak hna. Pathian thil ser ciocio a thil ser thing le rua hna caah hin a zohkhenhtu ah a chiahmi minung hna hi hnahnok kan va si dah. Sersiamnak in rawhral hi a nuam kan ti i zeihmanh a kan sual lomi pangpar te hna khiah men te hna zong a poi kan ti lo. Khan Khan sarihnak mifir le tawzuar. Zarhpini zan ṭhiamṭhiam ahcun langhnak cu a ka hmuhter nolh ṭhan. Zan ahcun a ka daw tukmi Jesuh nih cun a ka auh ṭhan i cunglei ah a ka zuanpi ṭhan. Hremhmun lam zongah kal loin drakon lu a khaan pasarihnak kutka cu a ka panhpi ṭheumau. A khaan pasarihnak innka lu cungah cun a chung i a ummi hna hna sinak mifir, tawzuar le lainawngmi hna umnak ti hi a rak i ṭial. Ka u he cun a khaan chungah kan lut. Miphun dangdang cawhchih in an um. Khaan dang bantukin hremnak cu a fak ve ṭhiamṭhiam ko. Hremhmun tholung zong an tam ve ṭhiamṭhiam ko. Minung minung karim chia hoih hna cu loh caan a um lo. A thu a thu thluangthlan ko. Ṭhenkhat nih maw kan thil tuah sualmi hi a poi tuk hringhran dah. Jesuh an khenh chih lai i khenh chih si ko si ko seh ti hnatla vemi ka rak si kher ve kha cu. Vawlei kan nun lio i Jesuh zultu pawl harnak ka rak pek hna, ka rak thah te, ka rak thah te hna kha thih hnu pinlei ahcun hngar an um ngaingai ko. A poi tuk ee. Bawi Jesuh kha kan Bawi a rak si hrimhrim ko ṭung. Kan rak palh diam si kho selaw cu Israel mi hna sinah cun kal ṭhan i Bawi Jesuh hi kan Bawi a sinak kong chimh ka duh tuk hna ee tiin lainawng ṭhenkhat cu ngaihchih in an au hna. Hremhmun ah Bawi Jesuh Bawi a sining an lung a pem i hremhmun i bawi a sining an hngalh cu zeisan hmanh a tlai ti lo. Hruh, hruh bia a si cang. Hremhmun i minung kangh mi hna cu fih an nung tuk i fiang tein zoh ngam hmanh an si lo. Pakhat tete i zoh cu ngamh a um lo chinchin. A tlangpi in hmuh a za ko tiah ka ruah. Ek inn i tholung cawl dutmat i an um bantuk khin an cawl dutmat. Ahohmanh a zaam khomi an um lo. Cun mi tampi lakah cun mi pakhat mifir Jesuh vailam i an khenh chih lioah khenh chih vemi a kehlei i a ummi kha a khaan pasarihnak ah ka hmuh. Anih chinchin cu midang nakin zaangfah khun a zaangfak khun a si. A ṭah hlalawhmi ka ngaih i lainawng pa nih cun aw a poi tuk hringhran ka hawipa tita cu vanram ah a um diam cang. Nuamnak phun zakip umnak ah kei belte hika ah hin harnak tuar ing in ka um. Mifir le lainawng veve kan si ko ṭung. Sihmanhsehlaw ka sining ka sinah an khanh vemi Jesuh an timi nih khan anih cu a kham. A ṭang cungah a dinhter. Kei belte vailam i khenhchih kan si hnuah zawmhtaih le hrut ngai in a chuahchaltu Khrih cu na si lo maw? I khamh law kanmah zong hi kan khamh ve hen ti i a au hnawhtu kha ka si i ka sual man cu ka phurh a si hih. Ka umnak hi a hei har tuk hringhran ko dah tiin heh tiah a ṭap. Sual man cu thihnak a si taktak ko. Hramhmun khaan chung ka umnak i Minung hna cu fiang tein ka hun zoh hna i lainawng mi hna cu fiang tein ka hmuh ko hna. Mifir tazuar mi hna he fihnung tuk an si. Rangcit buin kan zuang. Cuti i a khaan pasarihnak i kan ummi a ummi hna kan zoh lio ahcun hremhmun lenglei in a thianghlim a thianghlim in a thianghlim ngaingaimi A ṭial luklak zong um lo, thurhnawm kop lomi thla nganpipi orhlei le kehlei i ummi hremhmun lei panh in a zuangmi ka hmuh. Hremhmun chungah cun an rung zuan ka hmuh. Sihmanhsehlaw mei nih a kang kho lo. Cu rang cu minunnem mit au duhnung te khi a si i ka pawngah cun a rung dir. Ka u nih cun a ka chawnh i ka nau, rang rang kha i cit a ti. Cun rang cu a bok i a cungah cun kaa cit. Kan hnu ah cun ka u Jesuh cu aa cit ve. Kan pahnih in rangrang i cit in drakon lu cun a kan cuanpi. Rangrang kan i cit cu kan hna a ngam kho taktak. Ka harnak vialte ka philh dih. Hremhmun a ka kalpi lio i nganfah tuar in a hrum aimi ka mitthlam i a cuangmi hna zong kha a lo dih tiah ka ruah. Rang nih cun hnangamnak a ka pek ngaingai. Van ah cun saupi a ka zuanpi. Cu lio ah cun ka hmailei ah ka hmailei Ka hei zoh i ka hmailei cun lung a lo lung a lo lomi lung a lo lomi an rung zuan ka hmuh. Ṭhenkhat cu a nganpipi, a tlornar, a chaw te hna, ṭhenkhat cu a zum zirzuar te hna, ṭhenkhat cu a pher ṭhaṭha, ṭhenkhat cu a thuat in aa thuatmi le ṭhenkhat cu lung pakhat a si ṭung i a zum i ki tampi a ngeimi an si. Ka thinlung in zei lung khi dah an si ko hnga ka ti. Lung nih cun an run ka naih i keimah kheng ding in an run ka cheh. Sihmanhsehlaw rangrang ah cun a ka zuanpi tak lengmang hna. Lung tampi nih cun an ka kheng kho lo. Asinain ṭhenkhat nih cun an ka khen ve. A ka khengmi nih khat khennak cu a fak ngaingai ka mitthli a tla thluahmah. Ka u sinah cun lung pawl hi khuazei in dah an rat tiah ka hal i hitihin a ka leh. Ka nau lung hna hi mu thlarau lei lung nangmah an chep dingmi lung an si khah. Steven biacah kha a thinlung thinlung in i cinken peng. Ukhatnak rel hihi lung taktak an si lo. Mi nih thlarau lung in an in cheh caan ah. Steven nih keimah bantukin ngaihthiam ko hna tiin an caah an ca mi kha an cahmi kha philh hlah. Mi nih thlarau lung in an in cheh caan ah na ngaihthiam hna awk a si. Ka bia ruangah fakpi in an in cheh lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah, na ralchia fawn hlah. Nangmah bawmh dingah na sinah ka um zungzal lai tiah hnangamnak bia a ka cah. Vawlei ah a ka chiah ṭhan. Rangrang cungah cun hna a ngam tuk. Ka khaan chung i ca ka ṭial lioah ka u Jesuh cu ka sinah a rung i langh ṭhan. A muihmel cu nilinh saling bantuk khi a si. A thilpuan cu horha nakin a rang deuh. Ka caṭial cu Bawi Jesuh zohkhenhnak tangah ka ṭial i a nuam tuk. Caṭial ka ngol hnuah tluang tein ka ṭial khawh caah Pathian sinah lawmhnak biachim in thlacamnak ka ngei. Thla ka cam dih ahcun ka pawng i a dirmi a dir komi ka u Jesuh nih cun ka kut in a ka tlaih i cunglei ah a ka kaipi ṭhan. Cun ka u nih cun a hmasa i ka zohmi thirfung kha aa ken ṭhan. Thirfung ken bu cun cunglei ah kan kai cho thluahmah. Hmun pakhat tlang sang ngaimi ah a ka kalpi. Cu tlang ah cun kan pahnih in kan dir. Cun kei cu cunglei ka cunglei zoh in ka um. Bawi ṭhutdan rang le mithianghlim. Van aa hun ka hmuh. Cun bawi ṭhutdan rang le a pawngkam i mithianghlim a dirmi ka hmuh fawn hna. An i dawh i zoh, zohnak hmanh ah vawlei an ngai lo ti hngalh khawh a si. Cu lio ah cun Bawipa Pathian aw khuari tur thawng bantukin aw kuapi khin a holhmi thawng ka theih. Cu aw cu khuazei, khuazeika set in dah a si hnga ti tu cu ka hngal kho lo. Satan, Devil, Lucifer, rulpi tar le a zultu hna tlaih an si. Aw dawh ngai mi khi Michael, Michael ti au thawng ka theih. Michael cu khualrang te khin a rat ka hmuh. Michael cu bawi ṭhutdan rang hmai ah cun a dir i, Bawipa, zeidah ka tuah lai? Ka ra cang hih, tiah a ti. Bawipa nih cun Michael, ka bia a ngai duh lomi Lucifer le a zultu hna tlaih dingin ka caan khi a phan cang. Vanmi vialte auhnak caah muko kha tum tuah, tiah a ti. Van thlaremh bu tlang thanglawi a tummi hna he a congtu seraph he an dihlak in hmunkhat ah an um dih hna. Bawipa bia cu vanmi hna sin a phan ṭhan. Atu caan dongh ah hin ka nawlpek i ken in Lucifer le a zultu pawl vialte khi vung tlai dih hna u law hremhmun le vanram karlak i ṭih a nung tukmi vawlei kam ah khin hmunrawn pakhat a um i cuka ah cun an dihlak in hmunkhat ah chia dih hna u law cu dih cun hremnak hmun meitali ah thla hna u tiah nawl a pek hna. Khati khan kal u, a ti ṭhan. Satan nih cun cu bia a theih i a ṭih tuk ah a ther dih. Zamnak ding a kawl len nain Bawipa hmaiah zam khawh a si lo. Cuticun Pathian nawlpek bantuk te cun vanmi hna cu lei ah an ṭum. Ṭhenkhat hremhmun chungah an vung zuang. Hremhmun khaan chung i a congtu, zohtu le rianṭuan Satan zultu hna cu an dihlak te cun an tlaih dih hna. Vawlei lei khingkam hmunrawn ah cun an chiah lengmang hna. Vawlei le a chungum Satan zultu hna cu an dihlak in an tlaih dih hna hnuah a donghnak bik ah Satan rulpitar Lucifer, Diabol, Drakon an ti cu an tlaih hna. Cuticun hmunkhat ah an chiah dih hna. Cu dih tikah cun hmun dang hmun zalonnak ah an hruai dih ṭhan hna. A pin kate ahcun a mit kho lomi mei a um. Meitali pawng i a um lio ahcun vanmi Bawipa aw a hung phan ṭhan. Satan le a zultu hna kha zungzal i hrem dingin meitali ah khan an dihlak in paih dih hna u, tiin nawl a run pek. A rauhhlan ah Satan le a zultu hna cu meitali ah an hlonh hna. Meitali a mit kho lomi mei nih kangh cu ṭih a nung tuk dah! Minung holh nih chimfian khawh a si lo. Biathlam a ngan 20 a hme 10. Pat kulnak ka van peh lai.